ninjau jo pasaman luak nan tigo lareh nan luwo dalam dak ulat Minangkabau tak cinta di dalam sanubari tambahia kawah salamano pembagi budaya Minangkabau. Kami dari grup Bungo Setangkai di bawah pimpinan Kaki Rajo Intan. Tantangan cerita kami mainkan yang berjudul Panyago Nanggari. Tapi semantang pun itu Bapak, kami merasa yakin mungkin kok ada salah jojangga antara cerita kami. Salah jojangga kok tak digari lah tak pai, kok tak dirasuak lah tak meneriau, kok tak dilai lagi atau nak dulu pantun sairang tiga kok mungkin pandang amik dan ada Bapak sebuah lain nan bak ibarat urang mengulai kurang asin dek garamnya kurang padeh dek ladono kurang lama dek umur licikan bawang kota alui pahamlah Bapak kata itu malulah kami anak muda kini baa anak lain yo juo bak pikatuk bapi patah urang lai bana bakain tarok nandari rang pasaman dangalah ratok randai nangko ratok kok lai kapidoman anak talang bataga pandai basangguan lipit tinggi eloklah randai di bawah taga salam tak azim panudari sinan tabu kato
Mandeh kanduang badan dek denai. Dari duduk baulah taga dek di denai ado nan kali sampaikan. Pulang maklum pada mandeh. Nak kanduang sejak alam. Apa garan anak maimbang. Tarangkan bana anak bahari. Siangkan bana anak babulan. Muliana sanang hati mandeh. Pahamlah anak tentang itu. Pulang kato pada anak. Mandeh kanduang badan dek denai. Mandeh kanduang dunia jo akhirat. Saja ketek mandeh menggadangkan. Saja sajangka dari tanah. Sampai sekarang ikut kini. Kini bah itulah dek mandeh. Denai manape kabar saya. Kabar di bawah angin lalu. Orang memuka alek gadang. Tiba kadiri badan denai. Denai nan indah ado bapokok. Jo apa dunia kadiadang. Pulang maklum pada mandeh. Nak kanduang badan di denai. Ciko baitu anak. Nak mandeh cuba mempertenggangkan. Tunggu dek buyuang agak sebentar. Sebelum hari tinggi banan. Mandeh bersediro malah dahulu. Nambalik ini. Nak kanduang si bujang alam. Dari duduk bawah taga. Dek mandeh ado nan kadikatokan. Nambalik ini. Mandeh kanduang badan dek denai. Mandanga imbauan dari mandeh. Senang rasanya dalam hati. Sajua di dalam kiro-kiro. Lai ko kanda nan babari. Lai ko pinta nan balaku. Pulang maklum pada mandeh. Nak kanduang badan di denai. Kanda anak lai kabuliana. Pinta buyang lai kabalaku. Iko piti saringgi dari mandeh. Pandailah anak mempergunakannya. Oh mandeh. Sampai kama piti na seringi itu mandeh. Pikir ada mandeh kini nangko. Urang barale di taluak kiro-kiro. Ale urang ale nagari. Segala permainan nan keluar. Ado batari coba indang. Ado barabab barabano. Ala kapaham itu demande. Anolah waang sebujang alam. Tak ada pelai mandeh bakato. Tahabi tenggang najo tenggang. Para karab biarlah tajua. Sawah buntalah tagadaikan. Kama mandeh kamangadu. Era kepada ayah kanduak. Ayah nan seribu bakarajo. Tak ada pelai mandeh bakato. Pamlah anak tentang itu. Oh mandeh. Mandeh gae, mandeh cilako. Lain na nenai pinta, lain pulau na mandeh bari. Namo ayah den, usah mandeh sabui. Arato ayah den na mandeh abikan. Alun arato urang lain. Ciko tarape nan bagian. Anta koi kau teli. Oi sobai. Lapan pulau waang bakatuba. Adan pulau nan waang ajari. Tiba kadiri badan denai. Raso di narako denai tinggal. Ranca barangke kita lain.
Ya ada siapa baju baju setelan itu ada dia akan doang cari sama tu badan di denai lempape rumah nang gadang sumbaraan juang di Paraginan pamenan mato petang jo pagi dari dua baulah tagak dek di denai ado nantakana pulang maalum pada adia Bang rajo ini bang kadang ada Manulah Tuhan junjungan kamu. Apa kau sabab karanonyo? Tuhan maimbau nan baitu. Disusun jarinan 10, ditakwakan kepalonan 1. Kesimpu hamba mengiringi salam jo hormat bagi Tuhan. Pulang kato dari Tuhan. dia akan dua silin 2 bulan Bangko adia denai imbau naga di adia denai katokan putui rundiang de sakato ranca rundiang disepakati nilahialah samo nyato dibatin samo dihayati sa tantangan anak kita nan banamo si bujang alam dan jalia dan perhatikan lalu pada nabi biaso pai patang pulangnya pagi siapalah jaran dek karajon silalah adik tentang itu pulang malam pada lindo Manalah Tuhan belahan hati. Maaf ambo bakato-kato. Bajanjang naik katanggo turun. Naik dari janjangan di bawah, turun dari tanggonan di atas. Kota dilai laki ato.
Kota di Raswa masuk di Riau, ambo dalam makato-kato. Ampunkan denai bakih tuan. Beba peri dan timba dah. Salah catur. Dialah keluar agak sekali-kali. Pahamlah tuan tentang itu. Pulang kato. Dia akan doang sini doang bola. Nan mak risau dalam hati. Nan mencari angan-angan. Angan-angan patang depan. Ringan kakilah tangan. Ringan tanganlah terjambaukan. Tidak karajo nanyokan. Waktu tinggal 5 menit lagi. Mengaji. Kau doso yang telah lakukan. Malu juga awak di negara. Paham tak ada tentang itu. Tuan kan dua jika itu kata tuan. Sebelum hari lagi kata. Ini pasti giro malah dahulu. Di alia ka balai kanat lain, alia ka diri lain bulan, lalu dihimbau lain tuan kan tuan, oi nan ban namo bandaro kayu, lalu dihimbau lain tuan kan tuan, oi nan ban namo bandaro kayu. Nó lại bên đây mà ungge rồi nè. Nó sang nhận ghê đi. Anh là ungge tăng cái đó rồi bên đây à. Cái cửa bên đây mày nó cứ mà lỡ à. Kamalah Pak Jago. Weh galang sapi, yo, kok ada dah? Main-main bau jual, dari tadi dia naik tunggu, uang nak jual tiba-tiba, dia naik berangkit saja lai. Lah dan cari kian kemari, mencari suo juga kagaguan tempe wisata, jonda batan Indonesia. Masuk kampung keluar kampung, basobo jo bilawan doang. Lah kailia lah kamu dia sampai ke kiri tak kilia, malah risiko kalian keduanya. Apa nih kalian kerajokan? Mana lah leman kawan denai, salah biasa ketiduran, sabanta sakalang ulu, sabari hingan unda barasiokan, rokok sabatang dibagi tiga, kawan pelangkin kata orang. Ba itu mana kita bakonco.
Mana laleman kawan nenai Sarato jogalang sapi daripada kita tagak rancak di bawah duduk sakutiko Maroko agak sabatang campur serantiang daun ganjo sapicak jo narkoba disiko lain langang. Astaghfirullah, astaghfirullahalazim, astaghfirullah. Manalah kawan kenai bujang alam duo jo galang sapi umur lah tambah juo indah mangana hidup ke mati narkoba membawa mati masa depan kita marugi sadarilah kawan tentang itu. Manalah orang bujang leman ada pulau yang orang ajari di Musaji banyak orang yang pandai kemana nunjuk majari kami. Indah aku tahu ang gawalang sapi ima dulu inyom menyampi tiap hari bau penyakit lai kajale tu dewa ang. Mana lawang bujang leman adat mana nan waang pakai indah jale zaman lah modern indah makan narkoba indah keren lai kajale tu dewa ang. Oi kalau sapi yo puncak kadang orang banyak dari Singwana. Dalam, tangannya dalam. Ya tagak lawan lain. Nak taruh di dalam. Dua deh. Awak dua belah. Makan, yang Apa lah tak ke badan ketek tu ah. dua lah. Hei! Manalah bujang nan batido. Apa kau sabab karanono? Ulang dah. Mangkok terjadi nama nangko. Mam malu di dalam kampung. Mam malu dalam negari. Sarato ninyak nanyo mama. Sarato alim ulama tadiak pagi. Kakah jo anak tak bajari. Katakah kamanakan tak ba mama. Kakah anak tak ba bapa. Anak yang nindak. Ini ba itulah dewa. Apa kau sabab karanono? Kalau untuk iko wa angkini. Salah bana dipandang mata. Salah dipandang adab. Melanggar di salah agama. Ba itu kini yang kau. Kini tarangkan bakai denai. Nak jaleh. Basisi atah nanjabari. Alah kau faham. Bujang nama tiga. Manalah mama kandua ambo indah ada kami bercakap indah ada nan salah paham pahamlah mama tentang itu pula maklum pada mama. Mohon perhatian, waktunya sudah habis. Cakap goreng. Ampun baribu kali ampun ampun sabale da kapalo jari 10 kami susun sagalo kami anak muda sagalo kami anak muda di sana jika karimo dan sana isu ambillah rumpunaran yang talangari menalang sandorayo jika kacinta dun sana isu carilah kami kapaningan dalam daerah dorongan dun sana Yo,